Yah Marica. Patih dusta. Yan di muni-muni né pasuécan wakéné cai sing bisa nampi, mula saja tuah cai Marica patih dusta. Iki bendun nira tampi. Duaning cai bobab kapining waké setata nyungnyungan musuh. Melah né jani tampénin pedih wakéné. Apan cai mambang tungkang. Apa dikaranane cai patut nampi ane madan pamidana, ulian gelah sawiréh cai pepatih tungkas kapining gustin caine? Satru anggé cai kanti Apa buin lantas anake buka cai bani ngedéngan dini di ajeng manirané? Mesehé anggon cai sawitra, dudu pepatih cai. Raris Ida ngunus keris. Riantukan kalangkung-langkung dukan Ida Sang Prabu Rahwana, tumuli raris kadi anggan Idané ngunus pusakan Idané. Raranan Ida barak murung. Ih, rikalané Ida duka Sang Prabu Rahwana, dumilah wiakti prarain Idané. Nuli nuding Sang Marica. Sinambi ngadeg Ida Sang Prabu Rahwana, samalih nuding kadi ipun I Patih Marica. Sang Marica nunas uring. Aduh, Déwa Agung, yan dados lungsur titiang anegang dumun dukan Iratune, titiang sane iwang, saha titiang nunas urip Ratu, asapunika atur I Patih Marica. Singgih Ratu hampurayang sisip titiang. Ingin aweg titiang Ratu Dewa Agung, yaning teka dados, banget titiang nglungsur ring Ratu, ampurayang ri sakawentenan sisip titiange. Pituhune manah titiang. Yaning sampun Iratu prasida nganegang dukan Iratune, sane mangkin purun titiang matur mungguing kasayuwaktian manah titiange. Saking bakti majeng Gusti. Malarapan raris antuk tamet titiange, sakemawon prasida kadi mangkin titiang muktiang sreda baktin titiang lawan Iratu. Nenten pisan midep langgeng. Manggiang kisane sampun lintang titiang nyat pada ring Palungguh Iratu. Atepung makeber, nenten wenten manah titiang langgah-langgana ring linggih Iratune. Mari cedang linggih Gusti. Napi malih nyen titiang pacang purun pariceda ring linggih Iratu, nyosodan wibawan Palungguh Iratu, boya wenten, Ratu. Jalarane titiang eling. Napi kehawanan titiang purun ring ajeng matur sakadi asapunika, riantukan wau titiang inget, Ratu. Dados baleng lengka lacur. sané ingetang titiang. Titiang puniki wantah bala wadua utawi pepatih. Patut titiang pateh ring Gustin titiang, wau titiang inget, Ratu. Kalih titiang niru masa. Ring setapak batan waton titiang abih linggih Ratuné. Nganinin indik pasuécan Palungguh Ratu ané tampénin titiang. Wau raris titiang rumaksa, Ratu. Lungguh Gusti ngamertanin. Lian ring padéwékan titiang nyat pada ring Palungguh Ratu, wang jero tekaning pianak-pianak titiang, wantah Ratu sané mapaica. Wastu Ida kalih nganggé pakon moka. Indik pasuécan Ratuné, sané ngawinang titiang prasida idup, bilih-bilih prasida raris titiang mangkin masadu ajeng ring Palungguh Ratu.